Шығыс Қазақстан облысындағы алпауыт өндірістер өңірдегі 500-ден астам шағын зауыт кәсіпорындармен серіктес болуға дайын. Тау-кен саласында талай жыл жұмыс істеп келе жатқан бір ғана Восток Цветмет компаниясы 4 меморандумға қол қойды. Ал ұзақ мерзімде іскерлік әрі әріптестік бойынша жұмыс істеу үшін облыстағы шағын кәсіпорындармен 3 келісім шартты бекітті. Яғни ірі компаниялар осы келісім негізінде шағын өнеркәсіптердің өнімін сатып алмақ. Осылайша Восток Цветмет қызмет көрсетумен жабдықтау бойынша қазақстандық үлесті 100%-ға жеткізбек. Ал тау-кен саласына қажет ауыр техника мен түрлі жабдықтардың бірқатары біздің елде өндірілмейтіндіктен бұл саладағы отандық үлес әзірше 39% ғана. Говоря денежным выражением. 2014 жылы жергілікті өндірушілерден қызмет көрсету саласына 16 миллиардқа жуық теңгенің тауарын алдық. Ал тағы 10,5 миллиард теңгенің қызметін өз тарапымыздан көрсеттік. Мас компаниямен 9 меморандум 150 миллиардқа қойылған. Соның қазір осылардың қазір 452-сі 67 миллиардқа теңгеге келімшартқа айналысты. Бұл біздің кәсіпорындарының осы өнімдері алып жатыр.